disebutkan identitas ibu nggih? Namanya ibu siapa? Baik, Ibu Berliana nggih, benar. Usianya Bu? Ya, alamatnya di mana nih Bu? Baik. Baik Ibu, untuk selanjutnya saya akan bertanya kepada Ibu, apa keluhan Ibu belakangan ini bisa disebutkan nggih? Saya tuh di sini kayak mau batuk gitu, terus habis itu serak-serak gitu loh Bu, terus kayak ada yang mau ganjal tapi susah keluar, kayak ada darahnya gitu di tenggorokan. Baik, jadi sedang batuk nih Ibu ya? Iya, Sejak kapan nih Bu? baru kira-kira 2 hari yang lalu. Oke, baik Ibu, untuk tindakan selanjutnya mohon ditunggu sebentar lagi. Saya akan ke belakang dulu untuk mempersiapkan alat dan juga mencuci tangan terlebih dahulu ya. Jadi Bu, ditunggu sebentar ya Bu untuk tindakannya. Saya permisi dulu. Iya. Mari. Permisi Bu. Bu, sebelumnya saya mau menutup pintu dulu dan kordennya agar privasi Ibu terjaga. Sebentar. Ibu, sudah saya tutup dulu ya korden dan pintunya. Sebelum saya melakukan tindakan, saya mau mencuci tangan terlebih dahulu. Jadi untuk melakukan tindakan itu perlu mencuci tangan terlebih dahulu dengan 6 langkah, yaitu yang pertama seperti ini, kemudian begini, sampun Ibu. Nah, karena saya sudah mencuci tangan, izinkan saya untuk memakai hand spray terlebih dahulu ya, agar lebih terjaga kebersihannya. Ada kendala lain atau tidak sih Bu? Pusing atau mual begitu? Enggak, kalau Hanya gerak ya? Iya. Kemarin sudah melakukan tindakan seperti meminum air putih yang banyak seperti itu? kemarin mau jalan tapi tetap sakit ya. Iya. Baik, selanjutnya Ibu mohon maaf ya, bisa duduk terlebih dahulu. Saya bantu. Silakan Bu, agak ke belakang. Sadar ya. Baik. Mohon maaf nih Ibu, saya kasih perlak terlebih dahulu agar terjaga kebersihannya. Oke. Baik, untuk selanjutnya silakan tangan Ibu yang sebelah kanan itu ditaruh di dada, terus yang satunya di bagian perut. Itu nanti langkah kita adalah melakukan tarik nafas. Nanti Ibu tarik nafas melalui hidung, baru dikeluarkan lagi melalui hidung juga. Usahakan itu mulut Ibu tetap terjaga tertutup deh. Nanti bisa dirasakan untuk relaksasi dan kontraksinya. Jadi nanti kan kalau kita tarik nafas itu biasanya kerasa gitu deh. Bagaimana nanti dirasakan Ibu biar lebih lega Ibu. Jadi kita latihan nafas terlebih dahulu deh. Bisa dimulai nih Ibu? Bisa. Baik, hitungan ketiga bisa tarik nafas nih Ibu. Saya akan 1, 2, 3 tarik nafas. Hembuskan melalui hidung pelan-pelan. Sekali lagi tarik nafas. Hembuskan. Lagi nih Bu, tarik nafas. Baik, dihembuskan pelan-pelan. Bagaimana Ibu? Agak lega? Agak lega. Ya. Tapi masih ada kayak Ya, nanti selanjutnya itu kita melakukan teknik batuk efektif untuk mengeluarkan BH Ibu biar lebih enak dikeluarkan gitu ya. Nah, untuk tindakannya nanti masih sama. Tangan Ibu bisa biasa untuk relax ya. Ya, nah nanti tarik nafas, relax, tapi tarik nafasnya itu melalui hidung dan usahakan semaksimal mungkin ya. Terus setelah itu dikeluarkan pelan-pelan dari mulut. oh ya. Ada yang ditanyakan? Berarti narik nafas lewat hidung, keluarnya lewat mulut. Ya, nah itu sebanyak 3 kali. Tapi yang ketiga itu pas dikeluarkan melalui mulut itu sambil dibatukkan.
nafas terus dibatukkan gitu nggih. Itu tidak itu. Kalau untuk durasinya nanti di kira-kira sekitar 2 sampai 3 detik. Untuk tarik nafas ditahan dulu 2 sampai 3 detik baru dihembuskan gitu. Oke, ada yang bertanya lagi? Sudah. Baik, kalau begitu dimulai nggih. Tarik nafas Ibu 1 2 3 ditahan, bisa dihembuskan melalui mulut pelan-pelan. Oke. Lagi Bu. 1 2 3 dihembuskan pelan-pelan. Baik. Nah, yang ketiga itu dibatukkan nggih. Nanti bisa dikeluarkan darahnya di sini nggih. Baik, mari Bu. 1 2 3. Tahan 1 2 3 hembuskan, dibatukkan. Baik, bagaimana? Masih ada? Udah lega. Oh, udah. Nggih, baik. Sebentar nggih. Saya bersihkan nggih, Bu. Niki, Bu, bisa minum dulu. Jadi Bu, sudah lega nggih? Udah. Dahaknya sudah bisa keluar. Nah, nanti misal ada yang gatal lagi, ada dahak lagi, bisa melakukan teknik itu lagi nggih. Kalau misal tidak bisa dilakukan sendiri, Ibu bisa meminta keluarga untuk membantu Ibu melakukan teknik tersebut atau memanggil petugas di ruang jaga. Untuk memanggil petugasnya, Ibu bisa memencet tombol yang ada di sebelah sini, atau kalau tidak bisa memencetnya, bisa langsung meminta keluarga untuk memanggil kami. Nanti untuk tindakan selanjutnya itu ada bidan lain atau mungkin saya yang akan melakukan tindakan lebih lanjut kepada Ibu mungkin pukul 12 siang nanti nggih. Untuk itu saya mau berdoa Bu, mau mengambil ini dulu. Baik Ibu, apa ada yang mau ditanyakan terlebih dahulu sebelum saya pergi? Saya masih sendirian kalau tidur. Oh, nggih, bisa tidur lagi Bu. Senyaman Ibu. Nggih. Saya rapikan nggih. Sama nggih Ibu, mau ditanyakan lagi, ada yang mau ditanyakan? Ya, kalau begitu saya pamit dulu. Tindakannya sudah selesai. Untuk tindakan selanjutnya mohon ditunggu ya. Nanti akan ada petugas yang kesini. Kalau begitu saya pamit undur diri dulu. Ya, terima kasih ya Bu. Oke,